Božićne barve za šampione Slovenije. Žilavec? Quique, debería de amor. Kaj ti je žilavec? Ma caballo de da en una biblioteca. Goraz, pa kaj te slabo, kaj imaš finte, no? El de Vigo de Cezula, oh, qué de ver, oh, de cabrón. Zdravo, Ante, Žilavec tu. Ja, ne vridi, dobili su nas. Ne sekiraj se, 2x05 to nas pride pa da se vride. Ja, more nite. Sve sem vedel, da niso Mađari. Španci so.